Bonjour à tous. L'histoire que je m'apprête à lire, c'est La petite fille qui voulait tout. Texte de Clotilde Bernos, illustration de Choi Jung-in, aux éditions Shang-ok. Bonne écoute. Il était une fois une fille toute petite qui ne savait rien. Il était une fois une clairière avec un arbre, et dans l'arbre un oiseau. Un jour, la fille toute petite pénétra dans la clairière. Elle entendit l'oiseau chanter, et comme lui, elle chanta. L'oiseau vint se poser près de la fille toute petite. « Que tu es beau, que tu chantes bien, je t'aime !» déclara-t-elle. « Moi aussi !» dit l'oiseau, et il se nicha sur son épaule. Le lendemain, la fille toute petite pénétra à nouveau dans la clairière. L'oiseau l'attendait. « Comme tes plumes sont jolies, tu me les donnes ?» demanda-t-elle. Et sans attendre la réponse, elle lui ôta ses belles plumes et puis s'en fit un collier. « Je suis la princesse Plume et je t'aime !» déclara la toute petite. « Moi aussi !» dit l'oiseau nu, et il se leva dans son cou. Le troisième jour, la princesse Plume retourna dans la clairière. L'oiseau, pendant toute la nuit, s'était construit un nid et l'attendait. « Quel joli nid, tu me le donnes ?» demanda-t-elle. Et sans attendre la réponse, elle soutira le nid puis s'en fit un chapeau. « Je suis la reine Nid de Plume et je t'aime !» déclara la toute petite. « Moi aussi !» dit l'oiseau nu sans nid, et il s'en mêla dans ses boucles rousses. Le quatrième jour, la reine Nid de Plume pénétra une nouvelle fois dans la clairière. L'oiseau, pendant toute la nuit, avait pondu des œufs dans l'herbe et l'attendait. « Qu'ils sont mignons ces œufs, tu me les donnes ?» demanda-t-elle. Et sans attendre la réponse, elle prit les œufs et les mit dans sa poche. « Je suis l'impératrice Nid de Plume 2 et je t'aime !» déclara la toute petite. « Moi aussi !» dit l'oiseau nu sans nid sans œufs, et il se tapit dans ses mains. L'impératrice Nid de Plume 2 regarda soudain l'oiseau. Il ne chantait plus et elle le trouva laid. « Je ne t'aime plus !» déclara la fille toute petite qui voulait tout, en le reposant sur le sol. Alors l'oiseau nu sans nid, sans œufs et sans chanson, s'en fut en haut de la plus haute branche de l'arbre et il se tut. Les années passèrent, la fille toute petite grandit et devint une fille tout court. Un jour, la fille tout court retourna dans la clairière. En haut de l'arbre, l'oiseau ne chantait toujours pas. La fille tout court entoura le tronc de ses bras. « Tu es si beau, tu sens si bon, je t'aime !» déclara-t-elle. « Moi aussi !» dit l'arbre, et il la serra dans ses branches. Le lendemain, la fille tout court revint dans la clairière. L'arbre l'attendait. « Comme tes fruits ont l'air bons, tu me les donnes ?» demanda-t-elle, et aussitôt elle cueillit tous les fruits qu'elle croqua. « Je suis la princesse Prune et je t'aime !» déclara la fille tout court. « Moi aussi !» dit l'arbre sans fruits, et il se pencha pour la protéger du soleil. Le troisième jour, la princesse Prune retourna dans la clairière. L'arbre, pendant la nuit, avait lissé ses feuilles. « Comme tes feuilles sont belles, tu me les donnes ?» demanda-t-elle. Et aussitôt, elle les arracha toutes puis s'en fit une robe. « Je suis la reine Prune de Bellefeuille et je t'aime !» déclara la fille tout court. « Moi aussi !» dit l'arbre sans fruits, sans feuilles, et il la caressa d'une branche.
Le 4e jour, la reine Prune de Bellefeuille accourut dans la clairière. L'arbre, pendant la nuit, avait redressé ses branches. « Comme tes branches sont solides, tu me les donnes ?» demanda-t-elle, et aussitôt elle les brisa toutes et s'en fit une cabane. « Je suis l'impératrice Prune de Bellefeuille branchée, et je t'aime, » déclara la fille tout court. « Moi aussi, » dit l'arbre nu. Et sur son tronc, une goutte de sève coula. Sur le seuil de sa cabane, l'impératrice Prune de Bellefeuille branchée regarda l'arbre nu. Il était tout raide et elle le trouva laid. « Je ne t'aime plus, » déclara la fille tout court qui prenait tout, en refermant la porte. Alors l'arbre nu, sans fruits, sans feuilles et sans branches, se figea et ne dit plus rien. Les années passèrent, la fille tout court grandit et devint une jeune fille. Un jour, la jeune fille retourna dans sa cabane. L'oiseau ne chantait plus, l'arbre ne parlait plus, la cabane était vermoulue. Ce même jour, un garçon traversa la clairière. La porte de la cabane était grande ouverte, il y pénétra. La jeune fille tendit les bras vers lui. « Comme tu es beau, comme tu as l'air gentil, je t'aime, » déclara-t-elle. Alors le garçon posa son sac et lui sourit. « Moi aussi, » dit-il. Le lendemain, la jeune fille revint dans la cabane. Le garçon l'attendait. « Qu'y a-t-il dans ton sac ? Tu me le donnes ?» demanda-t-elle. Et sans lever les yeux vers lui, elle en vida le contenu. Une boussole, 3 fleurs séchées, un coquillage, une gourde, des noisettes, une couverture et le petit livre des pensées. « Je suis ta princesse et je t'aime, » déclara la jeune fille. « Moi aussi, » dit le garçon, et il lui donna tous ses trésors. Le 3e jour, la princesse pénétra à nouveau dans la cabane. Le garçon sans rien l'attendait. « Tu as dû faire un beau voyage pour venir jusqu'ici, tu me racontes ?» demanda-t-elle. Et sans voir qu'il grelottait, elle lui réclama sans fin de nouvelles histoires. « Je suis ta reine et je t'aime, » déclara la jeune fille. Alors le garçon lui donna tout ce qu'il avait dans la tête. « Moi aussi, » dit-il, « et je suis heureux. » Et il la serra dans ses bras. Le 4e jour, la reine franchit le seuil de la cabane. Le garçon sans rien, malade et la tête vide, l'attendait. « Tu es mon roi et je t'aime, » déclara la jeune fille. Alors le garçon l'embrassa et elle l'obligea encore à danser jusqu'au bout de la nuit. Au matin, épuisé, le garçon s'allongea dans la cabane et pendant qu'il dormait, la jeune fille lui prit aussi son cœur. À son réveil, elle le regarda, il était pâle, les yeux et le cœur vides. Elle le trouva laid. « Je ne t'aime plus, » déclara la jeune fille qui détruisait tout, et elle donna un grand coup de pied dans la cabane. Alors le garçon sans rien, sans force, sans pensée et sans cœur, se réfugia au pied de l'arbre tout au milieu de la clairière. Il mangea quelques fruits et peu à peu reprit ses forces. Il dormit dans son ombre et peu à peu reprit ses pensées. En haut de l'arbre, l'oiseau chanta. « La jeune fille a pris mon cœur et je suis triste, » soupira le garçon. « Piou, piou » siffla l'oiseau, « ne sois pas triste. » La fille toute petite a pris mes plumes, mais elles ont repoussé. « Pif, pif » murmura l'arbre, « ne sois pas triste. » La fille tout court a pris mes branches, mais elles ont repoussé. «
Mais un cœur, dit le garçon, un cœur peut-il aussi repousser? Sûr, entonnèrent l'oiseau et l'arbre, si on l'arrose un peu. Alors, ensemble, ils attendirent l'arrivée des petites pluies d'été. Un jour pourtant, la jeune fille revint dans la clairière. « Je vous aime tous les trois, » déclara-t-elle. « Et vous avez l'air si heureux ensemble. Donnez-moi vite votre bonheur. »« Non, non et non, » répondirent en chœur l'oiseau, l'arbre et le garçon. « Tu ne nous aimes pas et le bonheur n'est pas à vendre. »« Ah ?» dit la jeune fille. « Mais il pousse, si on l'arrose un peu, » ajouta le garçon. La jeune fille eut beau trépigner et se rouler par terre, cela ne changea rien. Alors elle repartit dans la forêt, en pleurant de colère. La jeune fille revint peu de temps après avec un petit arrosoir, versa de l'eau dans la clairière et attendit. Cela ne changea rien non plus. Les trois pouffèrent de rire. Alors elle repartit dans la forêt en pleurant de dépit. Elle y resta longtemps sans reparaître. « Ouf !» pensèrent en chœur l'oiseau, l'arbre et le garçon. Mais un matin de mai, la jeune fille, silencieuse et grave, pointa son nez entre les arbres. Elle avait grandi. Elle déposa une goutte de musique dans le bec de l'oiseau, une miette de mousse au pied de l'arbre, une minuscule fraise des bois dans la main du garçon. Puis elle leur sourit. Alors, ils lui firent une toute petite place au milieu de la clairière. Et puis, dans le chant de l'oiseau, le murmure de l'arbre et les yeux du garçon, la grande jeune fille attendit, bouche cousue, l'arrivée des petites pluies d'été. Et voilà, c'est fini. Ça fait du bien de se détendre avec des histoires. À bientôt les amis.